Jeremiah a lian 51. Babylon tungah Topa thukhenna. Topa in a cih in ah, en un, Babylon khuapi le Khaldair mite a susia dingin keimah in huih ka nungsak ding hi. Ka zap siang ding mi Babylon ah ka sawl ding a, amaute in tua gam a zap siang ding uh hi. Gimna ni hong tun ciangin amah a sim dingin mun khempeuh panin hong pai ding uh a, gam sungah bangmah a omsak nawn kei ding uh hi. Thaltawite a thalut lawnsak man kei unla, sik puansilhte dingsak man kei un. A tangvalte uh map kei unla, a galkap honpi khempeuh uh nuaimang khin un. Khaldair gam kongzing lakah liamgawp ding uh a, a si ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Israel le Judah mite, Israel mite siangthopa tungah a khialh uh hangin amaute Pasian, vanglian Topa in amaute taisan nai lo hi. Babylon khuapi sung panin taikhia un. Mi khempeuh kisuahtak ciat un. Babylon mawhna silhpih kei un. Bang hang hiam cihleh a mawhna bangun a thuak nadingun Topa thukkik hun ahi hi. Babylon khuapi, Topa khut sungah a om khamhai tawh kibanga leitung buppi zu a khamsak hi. Gamdangte in a zu a dawn manun a hai khin uh hi. Thakhat thu in Babylon puka kisiagawp hi. Ama adingin kap un, a liammate adingin zatui la un, damzo kha thei lai ding hi. Ahi zongin midangte in Babylon khua i damsak nop hangin a damzo ding hi nawn lo hi. Nusia ta unla, i gam ciat zuanin ciah ni. Ama tunga thukhenna in vantung dong van khinta a, van dawn dong a paito hi, a ci uh hi. Keima mite in, Topa in thuman i hihna hong kilangkhiasak zo hi. Hong pai un, Topa Pasian nasepna Zion khua-ah va tangko ni, a ci uh hi. Thaltangte hiam un, lumte la un. Topa in Babylon khua susia nuam ahih manin Media kumpite a hanthawn hi. Bang hang hiam cihleh hih pen a biakinnpi hangin Topa thukkikna ahi hi. Babylon khua kulhpi tungah dialkhai unla, galvil ding tampi koih un. Cingsak unla, galte a buksim dingin kithawi un. Bang hang hiam cihleh Babylon khuamite tawh kisai-in Topa in a gensa teng a geel khin zo a, a sem khin zo hi. Aw, tui tamna gei-ah a teng mite, sum a hau note aw, na hun uh bei ta a, na nuntakna khau uh kitat ta hi. Vanglian Topa in kauphe zahin a tam mite kong simsak ding a, amaute in note hong zo-in a kiko ding uh hi, ci-in keima min tawh ka kiciam khin zo hi. Pasian in ama vangliatna tawh leitung bawl a, ama pilna tawh leitung piangsakin, ama siamna tawh vantung a zal hi. Amah a pau ciangin vantungah tuite ging huhu a, leimong panin tuikhu a suaksak hi. Guahzuk nadingin khua phiasak a, a sal sung panin huih a nungsak hi. Mi khempeuh hai-in pilna nei lo hi khin uh a, khamsekte khempeuh in a milim uh a maizum lo uh hi. Bang hang hiam cihleh a milim uh zuau hi lel a, nak thei lo hi. Kimanna a nei lo, a haihuaipi hi a, gim a kipiak ni ciangin a kisia ding uh hi. Jacob Pasian tua bang hi lo a, na khempeuh a piangsakpa ahi hi. Ama adingin Israel mite teel a, ama min pen Vanglian Topa ahi hi. Babylon aw, nang pen ka sekpi le ka galhiam na hi a, nang hong zangin gamdangte ka satnen a, kumpi gamte ka susia hi. Nang hong zangin sakolte le a tunga a tuangte, sakol lengte le a hawlte, papite le nupite, khanghamte le khangnote, tangvalte le nungakte, tucingte le a tute, lokhote le a tute, kumpite le ukpite ka sat nen hi. Topa in kong ci-in ah, Babylon khua le Khadel gamah a tengte khempeuh in Zion khua-a siatna a bawl manun note muhna ah ka thuk ding hi. En in, mualpi bangin lian a, leitung khempeuh a susia zo Babylon aw, nang kong langpan hi. Topa in kong ci hi. Keimah in nang langkhatah ka khut ka zan ding a, mualdawn panin nang hong khukkhia-in kong kangtumsak ding hi. Na suangte innkiu suangin a kiciang kei ding a, innbul suangnuai phahin a kizang kei ding hi. A tawntungin gamsim tham na suak ding hi. Topa in kong ci hi. Gal a sim dingin leitung bup thu pia unla, gamdangte kiangah pengkul mut un. Amah a sim dingin kithawisak un. Ararat, Minni le Ashkenaz gamte simsak un. Makai khat teel unla, kauphe honpi zahin a tam sakolte va la un. Amah a sim dingin gamdangte kithawisak un. Media kumpipa a makaite le a ukna gam khempeuh kithawisak un. Babylon gam in nasa-in kitomin a ling hi. Bang hang hiam cihleh ama tungah Topa ngimna tangtung a, Babylon gam gamsim tham suaksak a, kuamah a tengsak kei hi. Babylon galkapte in do nawn lo uh a, a phualpi uh ah a khawl uh hi. A tha uh om nawn lo a, numei tawh a kibang uh hi. A innte uh kihalsak a, a khua kongpi a kikalhna siktawnte a kitan hi. Babylon kumpipa kiangah thu a ko dingin a hong pai kamtaite a ciah le a kuan kiphamat uh a, mun khempeuh panin galte in Babylon khua hong simin, guna ngah mun teng lakhin mang uh a, galpanna teng mei tawh kihalin, galkapte lau mahmah uh hi, a ci uh hi. Vanglian Topa, Israel-te Pasian in ka hong genin ah, Babylon mite tawlkhat khit ciangin an lak bangin kila ding a, sual tunga an cil bangin ka cilgawp ding hi. Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in Jerusalem khua hong valhtumin hong sukham gawp hi. Belhawm bangin a hawmin hong koih a, gulpi valh bangin hong nawm valh hi. Ka neihsa a lim nono tawh amah kivak kham a, kei a hong hawlkhia hi. Kei tung le ka mipihte tungah hong kibawl ngongtatna Babylon mite tungah tung ta hen, ci-in Zion khua-a a tengte in gen ta uh hen. Khader mite in ka thuakna teng thei ta hen, ci-in Jerusalem khua in gen ta hen. Tua ahih manin Topa in kong ci-in ah, en un, na thu uh ka hong sepsak ding a, note adingin ka hong thuksak ding hi. Ka bual ka keusak ding a, a ciktui ka kangsak ding hi. Tua ciangin Babylon khuapi innsia losia suakgawp ding a, si-alte tenna mun suakin a lipkhaphuai, simmawhna tawh a kiphitsan, kuamah a ten lohna gamkhing a suak ding hi. Babylon mite humpinelkai bangin a hawkkhawm ding uh a, humpinelkai no bangin a ciak lualua ding uh hi. A duh mahmah laitakun amaute ka vak ding a, khua a phawk nawn loh dong uh zu ka khamsak ding hi. A tawntungin ihmu paisuak ding uh a, a khanglo nawn kei ding uh hi. Topa in kong ci hi. Gawh dingin a kipaipih tuuno bangin ahi a, tuutal le keeltal bangin ahi zongin amaute ka paipih suk ding hi. Leitung bupin a pahtawi Babylon khuapi kila ta hi. Gamdangte lakah Babylon khua a mulkimhuai a suak ta hi. Babylon gamah tuipi hong kahto a, tuihual lauhuaite in a tum ta hi. A khuapite a mulkimhuai suak a, leikeuna sehnel gam a suak khin ta hi. Gam sungah kuamah teng lo a, kuamah in kantan ngei lo hi. Babylon khuate pasian Bel zong gim ka pia ding a, a na guksa teng ka lakkhiatsak ding hi. Gamdangte in amah bia nuam nawn lo ding uh hi. Babylon khuakulhpi kicim khin ta hi. Ka mite aw, amaute lak pan hong paikhia un. A lauhuai Topa hehna panin Mi khempeuh kisuahtak ciat un. Gam sungah kamdawn a kigen sawnte hangin lungkia kei un, lau kei un. Kum khatin thu khat kigen a, a kum kik ciangin thu dang khat kigen lel hi. Gam sungah ngongtatna thu om a, kumpi khat le kumpi khat kidona thu kigen thei hi. Tua ahih manin en un, Babylon khua-a milimte gim ka piak hun hong tung ding hi. A gam buppi ka zumhuaisak ding a, khua sungah kithatin a tuk ding uh hi. Tua ciangin vantung, leitung le a sunga om nate khempeuh in Babylon hangin lungdamin la a sa ding uh hi. Bang hang hiam cih leh leilu lam panin amaute a susia ding mi hong pai ding uh hi. Topa in kong ci hi. Babylon khua in leitung khempeuh ah mite a sihsak mah bangin tu-in amah in sihna a thuak ding hi. Namsau in a hong thah khak loh a nungta lainote aw, pai un, dingding kei un, gamlapi pek panin Topa hong phawk unla, Jerusalem khua zong mangngilh kei un. Note in kote in maizumna ka thuak uh a, simmawhna kam ka za khin uh hi. Minsiatna in ka maitang uh hong tuam khin hi. Bang hang hiam cih leh Topa biakinn siangtho gamdang mite in a hong laksak uh hi, na ci uh hi. Tua ahih manin en un, Topa in kong ci-in ah, Babylon khua-ah a om a milimte uh tungah thu ka khen ni hong tung ding a, gam sung khempeuh ah a liamte a tau ding uh hi. Babylon khua vantungah kahto thei a, a sangpi-ah kiptakin galdalna a bawl thei ahi zongin, Topa in kong ci-in ah, kei kiang panin amah a suankhia ding mi a hong pai teitei ding hi. Ngai un, Babylon khua-ah mi kiko hi. Khadel gam sung mite a kisuksiatna kahna awging ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa in Babylon khua maimangsak a, a gam lumna zong a daisak hi. Galte tuihual lum henhan bangin hong lut uh a, awnggawpin a gam lum henhan uh hi. Babylon khua a susia ding mi khat hong pai khin zo hi. A galkapte uh kiman khin a, a thalte uh a tum a teel suak khin hi. Bang hang hiam cih leh Topa a thukkik thei Pasian hi a, a thukkik taktak ding hi. A kumpi uliante le a mipilte uh a kipan ukpite, uliante le galkapte zu ka khamsak ding a, a tawntungin ihmu-in a khanglo nawn kei ding uh hi, ci-in vanglian Topa a kici kumpipa in kong gen hi. Vanglian Topa in ka hong genin ah, Babylon khua kulhpi sah mahmah in a muanhuai mahmah leilakah cimsuk ding a, a sang mahmah khuakongpite zong mei tawh kihaltum ding hi. Mite nasepna a mawkna suak a, minamte hanciamnate vulh le vai a suak hi, a ci hi. Neriah tapa Mahseiah tupa Seraiah pen Zedekiah kumpipa thuvanpa ahi hi. Kumpi Zedekiah in Judah gamah a ukzawh kum 4 ciangin Seraiah le kumpipa Babylon ah a pai uh hi. Tua hun laitakin keimah in Seraiah thu ka vaikhak hi. Keimah in Babylon khua tawh kisai-in Babylon khua-ah a tung ding gimna khempeuh laibu khat sungah ka gelh hi. Seraiah kiangah, Babylon khua na tun ciangin hih thute khempeuh na sim ding a, tua khit ciangin, Topa aw, hih munah mihing hitaleh ganhing hitaleh bangmah teng loin a tawntungin a kinusia a suah nadingin na suksiat nading na gen khin zo hi, ci-in thu ngenin, hih laibu sunga thute mite zakin na sim khit ciangin suang khat tawh henkhawm inla, Euphrates gun sungah pai in. Tua khit ciangin Babylon khuapi gitlohna hangin a tungah gimna ka tungsak ding a, tu-a bangin Babylon khuapi zong tumsukin a hong dawk kik to nawn kei ding hi, ci-in gen in, ka ci hi. Jeremiah thugenna tu-a ciang ahi hi.